An·chingode Messi-ba donga ne, Messi-ba donga. Messi-ara sawa, ian an·chingni MP, Messi. Maina anga MP-ko Messi ine aganenga? Maina an·ching sakantian ma·sia, Messi-de robol ka·na changa. Ga·sugipa player-sa. Uan apsan dake an·chingni MP-ba ia team-ni Messi ong·a ripengrang. Da·alo center-chi re·angeming Prime Minister, Home Minister, Finance Minister-ko gronge angni constituency-na, angni state-na anga indakgipa scheme-ko nangenga, sir, ine bini aganon, bini dabion, Prime Minister maming saloba no ine aganja. Darangba minister no ine maming saloba aganja. Namen an·chingni MP-ko mande ra·a. Maina bia, ia an·chingni minister-rang baksa agangrikna, golpogrikna, name melie kam ka·na changa. Governance-ni gimin, Parliament-ni gimin, dingtang dingtang department-ni kam ka·ani gimin, an·chingni MP namen experience gnanggipa mande ong·ani gimin, altue ia dal·dalgipa chingni scheme-rangni sanction-ko bia center-oniko ra·bana man·aia. Aro iarangni a·sel, da·alo Meghalaya state namen tangdoenga. Bang·a scheme-rangko, je scheme-rangko gipin state-rang man·jaengachim, da·alo Meghalaya sorkarini name kam ka·ani a·sel, aro an·chingni MP-ni, an·chingni state government baksa, center government baksa, ku·monggrike kam ka·ani a·sel, an·ching da·alo bang·a scheme-rangko man·baenga. Pringna ma·da Raju. Salam Nono, re·baa, re·baa, re·baa. Da·ororode namen cholengama? Am, namen cholengaba. Angna jani ration-ko on·atkubo. Am, on·atgen. Ada, iara maidakgipa merongsa? Nono, iade Plus F-nisan donggipa fortified merongsa. Fortified donggipa merong? Indiba ada, fortified merong aro ramram man·gipa merongara dingtangma? Na·ara pangnan ramram man·gipa merongkosa palachimba? Nono, an·ching salgimiko jekoba cha·aia, an·chingni an·seng baljokanisa pangchaka. Da·o uianiran dake, mai ia gimikchi an·chingara tik somai gita man·engama? Tik somai gita man·jagenchim ong·ode, anemia, manide an·chi bilgriani, night blindness, indaken walo nikna man·gijagipa sabisirang ong·naba donga. Ada, ia gimikara fortified merong baksara mai bak dongpara? Ra·ani kangani donga ano. An·chingni salantio cha·anio be·ena bang·a namgnirangko, jekai iron, folic acid, vitamin B12, iodine, zinc, vitamin A aro D man·na gita amja. Jeni giminan dakgipa sabisi ong·naba donga. Sorkari an·seng baljokaniko ra·e mikrakata. Da·o FSSAI on·ani gita merong, atta, kari, dud aro mongsonggipa torango be·ena namgnirangko da·ode chimonge palskagenok. Jechin na·a salgimiko 35% be·ena an·seng baljokanirangko man·anggen. Iakon agana fortified-ko cha·eming ma·sibo. Iako an·ching altuaen Plus F-ni nisanko nikemingna ma·siaigen. Indiba ada, Plus F donggipa ration, chingara baoniko man·gen? Nono, iano. Uni giminan sorkario ration scheme-rango jekai ICDS, MDM, PDS, miksonganide iarango pangchakani, jechin mingsa centrally sponsored rice scheme-ni man·ani gita fortified rice, bi·sa, okko donggipa ma·giparang, ba an·chingni be·ena namgnirangni gimin ration-ni dokano man·anirang gita na·simang gimiknan sokatangenga. Da·aloni na·simangna aro an·ching sakantini nokdangrangna mangmang fortified merong. Kattade nangnin kake donga ada. Iako uiatenggipa Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.